Бастакы хаар диэн хартыынаҕа Аркадий Пластов икки кыра оҕону ойуулаан дьүһүннээн көрдөрөр. Кыыс сытыары сымнаҕас былааччыйатын үрдүнэн атаҕар хаатыҥкатын кэппит. Хаар түһэрин сэрэнэн, сөбүлээн көрөн турар. Быраата кыһыҥҥылыы таҥастаах, сылаас сон, хаатыҥка уонна кулгаахтаах бэргэһэ. Айылҕа үөрэр, Сир маҥан түү курдук хаар саҕынньах хаххалаах, бэл үлэттэн сылайбыт бааһынай бастакы хаартан үөрэр. Дьиэ таһыгар хаарынан бүрүллэн эрэр хатыҥ үүнэн турар. Кини лабаалара тыалга тэлибириир, мас аттыгар тураах дьаарбайар, кини оҕолортон куттаммат, хаһаайынныы бастакы хаарынан бүрүллүбүт сиринэн хаамар.